Բարեւ ձեզ, սիրելի հայրենակիցներ, այսօր ուրախ եմ, ինձ հետ է Լիբանանի հանրածանօթ ժեներալ, Լիբանանի յատուկ ջոկատայիններու ղեկավար եղած պատմական ժեներալ Նարեկ Աբրամեանը։ Բարի երեկո, ինչպէ՞ս էք։ Բարի երեկո, փառք Աստծո, լաւ, յուսամ բոլորդ ալ լաւ էք։ Մտահոգ Հայաստանի մէջ, մտահոգ Լիբանանի մէջ, երեւի մեր հայ ազգին ճակատագիրն է ասի, ժեներալ, ինչքան որ կը հետեւէի ես YouTube-ի ալիքներում, լսեցինք, որ արդէն հրէական բանակը արդէն որոշ ձեւով մուտք գործած է լիբանանեան հողատարածք։ Այդպէ՞ս է, ի՞նչ մեզի կրնաք լուսաբանել, ի՞նչ է վիճակը այսօր զինուորական գետնի վրայ։ Ուրեմն, կանուխէն արդէն հինգ կէտեր գրաւած էր իսրայէլեան բանակը, եւ անշուշտ, շատ երկար ժամանակ է, որ ռմբակոծումներով, այսինքն, եւ թիրախաւորելով Հըզպալլայի անդամներ, 1.5 տարի, այսինքն շուրջ 500-600 հոգի սպաննեց եւ որոշ, քանդեց որոշ, այսինքն տեղեր, որ Հըզպալլան կ'օգտագործէ։ Հիմա, անշուշտ, այս խնդիրը աւելի ծանրացաւ, որովհետեւ երբ Իրանի հետ սկսաւ խնդիրը, այնպէս վիճակ մը ստեղծուած էր Լիբանանի մէջ, որ հաւանաբար Հըզպալլան չի մտնէ խնդրի մէջը, բայց երկու օր առաջ Հըզպալլան, չեմ գիտեր, այսինքն ինչ դրդապատճառներով, այսինքն մտաւ խնդրի մէջ եւ նոր էջ բացուեցաւ Իսրայէլի հակադարձութեան։ Ուրեմն Իսրայէլի հակադարձութիւնը զօրաւոր է այս անգամ աւելի, եւ սպառնալիքները շատ աւելի են։ Եւ անշուշտ որոշ բաներ, այսինքն Իսրայէլը ինքը իր հանգիստ ժամանակը ունի, ինչ ձեւով որ ուզէ շարժի Լիբանանի մէջ։ Եւ սկսած է մտնել նոր տարածքներ։ Այսինքն դանդաղ կը յառաջանայ կոր նոր տարածքներ։ Անշուշտ դիմացը դիմադրութիւն կայ, բայց նորմալ է, որ բնական զօրաւոր դիմադրութիւն չէ, որովհետեւ կրակէ ուժը, որ ունի Իսրայէլը, եւ տեխնոլոգիան, որ ունի, դիմադրութիւնը շատ ազատ չի կրնար շարժիլ, ոչ թէ շատ ազատ չի կրնար շարժիլ, շատ կաշկանդուած, այսինքն անհատական, այսինքն պզտիկ գրուպներու, այսինքն մէկ, այսինքն մէկ բան մը կրնայ ընել, կրնայ կրակել, ասենք թէ RPG մը կամ անտի, այսինքն հակահրասայլային ռումբերով, բայց չի կրնար շարունակել երկար կռիւ։ Շատ արագ պէտք է, որ հակահարուածի տակ չվերջանայ։ Ժեներալ, հետաքրքրական բան մը ըսիք, ըսիք որ, այսինքն ինչքան հասկցայ, 1.5 տարի որ զինադադար եղաւ, որ զինադադար չէր իհարկէ, վերջին պատերազմին, ահա, որ Իսրայէլի եւ Հիզբուլլայի միջեւ 600 հոգի կարողացել է սպաննել Հիզբուլլայէն, մօտաւոր աս 1.5 տարուայ մէջ, ճի՞շդ հասկցայ։ Այո, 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 մօտաւորապէս 600 հոգի։ Այսինքն 600 հոգի քատրեր են ասոնք Հըզպալլայի։ Այսինքն ատոնց մէջ քանի մը հոգի կայ, որ կողմնակի բան էր, այսինքն վիրաւորուած կամ սպաննուած եղան։ 600 սպաննուած է ասի։ Առաջ, անշուշտ, շուրջ 2000-ի չափ ալ վիրաւորներ կան։ Իհարկէ, սա բարձր թիւ է շատ, որովհետեւ պատերազմին 4000 հոգի ունէր Հիզբուլլան զոհ, 4000 հոգի ունէր վերջին պատերազմին, ճի՞շդ է մօտաւոր կարծեմ, 400 հոգի փեյջերներու խաղով գնաց, 3600-ը պատերազմի մէջ, ճի՞շդ է։ Ինչքան Այո, այո։ Քիչ մը աւելի է, այսինքն մանրամասն տուեալները չի կան, որովհետեւ պատերազմը, որ զինադադարը եղաւ, տակաւին փլատակներու մէջ տակ ահագին բան կար, այսինքն ահագին զոհեր կային։ Եւ ինչ որ զոհ կար այն ժամանակ, եւ քատրեր էին Հըզպալլայի, եւ ժողովուրդէն, արաբի ժողովուրդէն։ Ժեներալ, գիտենք, որ Լիբանանի մէջ միշտ տարիներով կառավարութեան կազմուիլ եւ կառավարութեան ամենէն կարեւոր յայտարարութիւնները շաբաթներով, ամիսներով, տարիներով կ'ուշանար, մանաւանդ երբ որ կառավարութիւն կազմուէր, երկար եւ բարակ բանասիրութիւնները կու դիմէին, որովհետեւ Հիզբուլլային անպայման յօդուած մը մէջը կ'ըլլար, որ իրաւունք ունի ինքն դիմադրելու։ Միշտ գիտենք այս հարցերը, դուք ալ գիտէք, թերեւս Հայաստանի մէջ չեն գիտեր։ Վերջին յայտարարութիւնը, որ եղաւ կառավարութեան, շատ զարմանալի էր, մեզի քիչ մը կ'ուզեմ լուսաբանէք։ Ես կը կարծէի, որ Ամալը ձեռնպահ մնաց, ինչքան հասկցայ, Ամալը նոյնիսկ Ամալի նախարարները այո ըսած են, կարծեմ միայն Հիզբուլլան ձեռնպահ մնացած է։ Կառավարութիւնը յայտարարեց, որ կառավարութիւնը բոլոր զինուորական գործողութիւնները եւ անունով տուաւ, չըսաւ այսինքն աւելի դիւանագէտով Հիզբուլլահին անուանեց, Հիզբուլլահին զինուորական գործողութիւնները անօրէն են, Հիզբուլլահ միայն քաղաքական կուսակցութիւն պիտի ըլլայ, ըսուաւ կարծեմ, շատ, շատ ծանր առասպաղով էր։ Արդեօք ուշացաւ եւ ի՞նչ պատահեցաւ, եւ արդեօք մեզի լուսաբանէք, միայն Հիզբուլլահի նախարարները ձեռնպահ մնացին, եւ ասի ի՞նչ կը նշանակէ։ Ուրեմն, հիմա ես աւելի հին պիտի չըսեմ ով որու պատասխանատուութիւնն է, որ մենք այս վիճակի հասանք, բայց այս վերջին քայլը որ եղաւ, այսինքն մինչեւ հիմա ամէն բան տարին, այսինքն կրցան տանիլ, ասենք թէ կառավարութիւնը, որ կ'ուզէր, որ մեր ձեւով Հըզպալլային զէնքերը առնէ։ Այս վերջին ըրածը իրենց, բոլոր Լիբանանը նոր վիճակներու մէջ մտցուց։ Ատոր համար նոյնիսկ Նեպիհ Պըրրին համաձայն չէր, որ ասի ըլլայ։ Եւ ես կը կարծեմ, որ Հըզպալլայի մէջն ալ, այսինքն կարծեմ չէ, վստահ եմ, որ Հըզպալլայի մէջն ալ ներքին պառակտում կայ, որ ոմանք կ'ուզեն, որ ասիկա ըլլայ, որ ասիկա աւելի Իրանի հետ կապուած կրնան, չեմ թէ, այսինքն, բանի ուժերէն, այսինքն Իրանի resistance-ի բանի, այսինքն սուարներու, Սաուրայի բաներէն կրնայ հոս տեղ մարդ ըլլալ եւ անոնք է, որ այս բանը կը պարտադրեն եւ հակադարձեցին Հրեային, հակադարձեցին Հրեային, այսինքն շատ, ինչ ըսեմ, անընդունելի բան է, քայլ է բոլորին համար, որովհետեւ գինը, ատոնք որ կը հակադարձեն, որ ատոնք չէ որ պիտի վճարեն, գինը պիտի վճարէ ամբողջ Լիբանանը, մանաւանդ իրենց շրջաններուն մէջ, առաւել բոլոր Լիբանան, ամբողջ Լիբանանը, ընդհանուր Լիբանանի տարածքին որոշ տեղեր արդէն կը հարուածէ, որ շիիներու բաներէն դուրս, Հըզպալլայի, այսինքն Հըզպալլան ուր որ ներկայութիւն ունի անուղղակի, նոյնիսկ այդ տեղերը կը հարուածէ որ։ Եւ աս AI-ով շատ, շատ ճշգրիտ եւ հետեւողական կը հարուածէ որ միայն կադրերուն։ Ասիկա Լիբանանի համար Նեպիհ Պըրրին, այո, դժգոհ է, ոչ թէ դժգոհ է, նոյնիսկ կ'ըսեն, կրնանք ըսել, զայրացած է այս պարագային։ Եւ բոլոր Իրենք երաշխեց, որ պիտի չլինի, պիտի չըլլայ ոչ մէկ բան։ Ինք երաշխիք տուաւ, որ իրեն Հիզպուլլահի չմտնէ։ Այդպէս եղաւ, այդպէս եղաւ, երաշխիք տուաւ, բայց գետնի վրայ տարբեր է, ուրիշ արդիւնք տուաւ։ Արդեօք վերջին հարցումս այս հարցով, կարճ կերպով, Հիզպուլլահ նորէն կը փորձէ արդարանալ, որ եթէ մենք չի պիտի յարձակենք, նորէն մէկը պիտի յարձակէր։ Բայց արդեօք այդ էր պարագան, որովհետեւ եթէ չի յարձակեր, վստահ եմ, որ ինքը այսինքն ուղղակի մէկուն խեթակ խառնեց, եւ յստակ է, որ ինքն ալ մէկուկէս տարի կը համբերէր, հիմա ասա, որ մէկուկէս տարի համբերեցինք, կը զինադադարէ եւ այլն, սակայն մեզի կը հարուածէին, որ սակայն հիմա որ ըսաւ, որ այլեւս համբերութիւնս հատաւ, արդեօք մէկը մը կը համոզէ, յստակ կ'երեւի, որ որտեւ Խամենեին վրէժը կը լուծուի եւ յստակ է, որ դուրսէն հրահանգ եղած է Պարսկաստանէն, այսպէս պիտի ընենք, ի՞նչ կը կարծէք, կարճ կերպով, որտեղ ուրիշ բաներ պիտի խօսենք։ Այդպէս է, այսինքն Իսրայէլը, որ մենք բան մը չընենք, Իսրայէլը պիտի ընէ, ասիկա երկար պատմութիւն է, ատոր մէջ հիմա չմտնենք, որովհետեւ երկար է։ Ասիկա եւ պատասխանատուութիւն կայ Լիբանանի կառավարութեան ներկայի եւ անցեալի, այսինքն նոյնիսկ կրնամ ըսել 68-էն, 69-էն սկսեալ, ասիկա ռեժիմի ձախողութիւնն է, որ միշտ Լիբանանը եղած է ուրիշներու բան, կամակատար։ Դաշտ եղած։ Աստեղէն Իսրայէլի դէմ իրենք գործողութիւններ ընեն, ինչ որ մենք համաձայն ենք բոլորս, որ պաղեստինցիները իրաւունքներ ունին, բայց պաղեստինցին իրաւունք ունի, իրաւունք չունի Լիբանանը քանդել իր իրաւունքները առնելու համար։ Որեւէ մէկն ալ իրաւունք չունի Լիբանանը քանդել իր իրաւունքները առնելու համար։ Եւ մենք այդ խնդիրներու մէջն ենք։ Պէտք է Լիբանանի պետութիւնը ինքը ըլլայ միակ աստեղի որոշում առնողը, կը մասնակցի կամ չի մասնակցիր պատերազմներու, ըլլայ Իսրայէլի դէմ, ըլլայ որեւէ մէկ բանի, այսինքն կողմի դէմ, որ կը վտանգէ ազգային անվտանգութիւնը։ Երկրի անվտանգութիւն, ժեներալ, նորէն կարճ, արդեօք հիմա պարզ է, որ Հիզպուլլան մեկուսացաւ քաղաքականապէս ալ, կարծեմ նոյնիսկ աւանական շարժումն ալ իրմէ արդէն, ինչպէս կ'ըսեն, ձեռքերը լուաց, որովհետեւ մատեապաշտութիւնը անտեղ շատ ուժեղ էր Ժպրան Պասիլին։ Նեպիհ Պըրրին ալ յստակ է, որ այլեւս չուզեր որ այլեւս բխրճուիլ։ Լիբանանի մէջ 14 մարտի ուժերը շատ աւելի ուժեղ են այսօր, ու Ջումլաթի շարժումները եւ Թայմուրի ըսածները շատ յստակ էին, եւ թէ նախագահին քով երթալ, թէ Մարապ երթալ, Սեմի Ժահժահին շատ բարձր առաստաղով։ Արդեօք այսօր վիճակի մէջը Լիբանանին պետութիւնը եւ Լիբանանին բանակը կարող է Հիզպուլլահին այլեւս պարտադրել, որ այլեւս տեղէդ հանգիստ նստիր եւ զէնքերը գրաւէ, չէ՞ թէ տակաւին զինուորական վախ կայ։ Հիմա ասիկ որ միայն այս պատերազմին առաջ 600 զոհ տուած, այսինքն Հիզպուլլահն Սուրիոյ մէջ շատ թուլացաւ, վերջին պատերազմին ահաւոր թուլացաւ։ Արդեօք Հիզպուլլահն ի վիճակի մէջ է, եթէ Լիբանանի բոլոր պետութիւնը, Լիբանան նախագահը եւ վարչապետը եւ կառավարութիւնը արդէն յստակ կ'ըսէ, քաղաքական դաշտ կայ իրեն դէմ, նոյնիսկ իր ժողովուրդին մէջ արդէն այս բաները չեն ուզեր։ Արդեօք հիմա կարող է Լիբանանեան պետութիւնը իր կամքը պարտադրել, մանաւանդ որ միջազգային շատ ուժեղ թէ ճնշումի տակ է, եւ թէ ալ իրեն, այսինքն, նոյնեցուկ են Հիզպուլլահին, եթէ չուզէ ենթարկուիլ։ Ուրեմն պետութիւնը, հիմա իմ կարծիքս է անձնական, որովհետեւ շատերը իմ կարծիքս չեն բաժներ, զանազան պատճառներով։ Հըզպալլան Հըզպալլա եղաւ, որովհետեւ պետութիւնը միշտ թերացաւ։ Հըզպալլան ասանկ չէր 30 տարի առաջ։ Սուրիա մտաւ եւ Սուրիոյ իշխանութեան տակ Հիզպուլլահին բաւական ուժեղացուցին։ Բանակը չզինեցին, Հիզպուլլահին զինեցին։ Ասիկա ճիշդ հոս է խնդիրը։ Պատասխանատու են նախագահները, վարչապետները, խորհրդարանի նախագահը, երեսփոխանները, նախարարները, որ եկան աս 30 տարին, որ որոշ տեղ ես օրինակի համար կրնայի ընդունել Հըզպալլան 2000-էն առաջ, որ ինքը ունէր, այսինքն, հակառակ որ որոշ բաներ կան, այսինքն, բացթողումներ կան, անոր մասին կարելի է վերջը խօսիլ։ Հըզպալլան ինքը, այսինքն, կը փորձէր ռեզիստանս, այսինքն, դիմադրութիւն կ'ընէր, այսինքն, եւ ճիշդ այդ ձեւն է դիմադրութիւնը, չես կրնար դուն իսկական բանակ ընել եւ Իսրայէլի դէմ կռուիլ։ Դուն պիտի ընես գործողութիւններ։ Guerrilla warfare-ը ասի չէ, դուն բանակ ըրիր, պարտիզանական ըրիր, ասիկա քեզի նայիր ինչ ըրաւ։ Պարտիզանական կռիւներ պիտի ընես դուն։ Կը պայթեցնես, ահաբեկումներ կ'ընես, աս կ'ընես, ատ կ'ընես եւ ժողովուրդի մէջ կը կորսես։ Ոչ թէ 10,000 հոգի, 20,000 հոգի, 30,000 հոգի բանակ կ'ընես, նոյնիսկ գետ փորեցին եւ իջան գետնին տակը, ասիկա Վիեթնամն ալ ըրած էր, Քորեայը եղած էր, ասոնք, այսինքն, ամերիկացիները աս փորձառութիւնները ունին եւ երկիրները աս փորձառութիւնները ունին որոշ։ Ուրեմն, ատտեղն է, որ սխալեցաւ Հըզպալլան, 2000-էն վերջ պետութիւնն է, որ 2000-էն 2006 բանակը չի գնաց հարաւ։ Այո։ Որ այլացի չի կար, որովհետեւ Հըզպալլան եւ Հըզպալլային կողքին կեցող ուժերը, Սուրիան, Իրան, բանը չէին ուզեր, որ բանակը հարաւ երթայ։ So, ատտեղէն սկսաւ խնդիրները, եւ եկան նախագահներ, եկան վարչապետներ, եկան, ինչ գիտնամ, ասոնք բոլորը Հըզպալլային զօրացուցին, որովհետեւ իրենք իրենց անձնական շահերը գերադասեցին հայրենիքի շահերէն, ատոր համար աս վիճակներուն հասան։ So, բանակը, ես չեմ ուզեր այդ մանրամասնութիւններու մասին խօսիլ, երբ որ ծրագրուի, որ Հըզպալլան պիտի յանձնէ զէնքերը իր կամքով կամ ոչ իր կամքով, այն ժամանակ, կ'ըսեն, ինչպես արաբերէն կ'ըսեն, քըլ հադիս լու հադիս։ Այն ժամանակ պիտի Հասկանալի է, որ ժամանակ կար, խնդրեցի, որ շատ չերկարի հետ այսօր, այնպես որ քիչ մը քեզի արագ կը հարցնեմ, ներողութիւն կը գտնուիս, հանցաւոր դուն ես։ Ժեներալ, անցնելով Իրան, Իսրայէլ, Ամերիկա, հստակ է, որ, հստակ չէ, բայց ինչ որ կ'երեւի, ինչ որ կ'երեւի, նոյնիսկ յարձակող Իսրայէլ եւ Ամերիկան աների առջեւ են, որովհետեւ կը հարուածեն օդէն, սակայն ռեժիմը չի պիտի իյնայ։ Յիշէք Վիետնամը, որ ըսիք, Վիետնամին այնքան հարուածեցին օդէն, ծունկի եկած էր իր էկոնոմին։ Ճիշդ է, որ ատեն Չինաստանը եւ Սովետ Միութիւնը իրեն կ'օգնակցէր, սակայն Պարսկաստանը աս ձեւով իյնալու ճամբան չէ, որքան Խամենեին զարկիր, մի մոռնար, որ 99-անոց պետութիւն է եւ դիկտատորական ռեժիմ մըն է այնտեղը, այդ իդեոլոգիք ռեժիմ մըն է։ Ռեժիմը չի պիտի իյնայ։ Նոյնիսկ այսօր մենք կը լսենք, որ Ամերիկայի մէջ դեմոկրատները կ'ըսեն, որ 4-էն 6 շաբաթ ունիս, եւ հանրապետականները կրնան ալ իրեն միանան, որովհետեւ մինչեւ հիմա անել չի կայ։ Կը տեսնեմ Իսրայէլը թէեւ ինչ որ կը լսեմ, ռումբերը տակաւին կը հարուածեն, 191-ը կը բռնեն ըսուեցաւ ինձ այսօր, սակայն 109-ն կ'իյնայ։ Այսինքն, կրնայ ըլլալ, որ Իսրայէլը քիչ տուժէ եւ Ամերիկան քիչ տուժէ, Սակայն եւ Պարսկաստանը շատ ուժ է, սակայն Պարսկաստանը չի յանձնուի։ Վերջ ի վերջոյ կրնայ ըլլալ, որ զինուորապէս շատ ծեծ ուտէ, սակայն քաղաքականապէս դիմանայ։ Եթէ դիմացաւ, շատ աւելի կ'ուժեղանայ։ Արդեօք ձեր կարծիքը այս հարցերով։ Ուրեմն ըսեմ, նախ եւ առաջ Ամերիկայի, եթէ ազգային անվտանգութեան ռազմավարութիւնը կարդաս 2026-ի, յստակ բաներ կան անտեղը, յստակ կէտեր կան։ Առաջին, օրինակի համար, որ կիսագունդին եւ հայրենիքի homeland security-ն կայ եւ security-ն։ Այսինքն Ամերիկայի առաջին պրոբլեմը Լատին Ամերիկան է եւ Միջին Ամերիկան։ Խնդիրները ինքը պէտք է լուծէ, ասի առաջին բանն է, խնդիրն է իրենց հայրենիքի եւ կիսագունդի։ Երկրորդ խնդիրները, ասոնք կու գան խնդիրներ ունեն յաջորդական ձեւով, այն երկիրները, գերպետութիւնները, որ իրենց, ասիկա, մրցակից են։ Առաջինը կու գայ Չինաստանը։ Ատիկա ինչպէս ինքը contain պիտի ընէ, ատոր համար ինքը ստրատեժի կ'որոշէ, ամէն ստրատեժի չեն դներ, այսինքն, ըստ բան բացատրել։ Հետո ռուսը, հետո կու գայ Իրանը։ Հիմա Արդեօք ռուսը, որտեղ ռուսը արդէն թրքերէն բառը Allah yardım edersin։ Այո։ Առաջինը Չինաստանը կը մտահոգէ Ամերիկային։ Եւ ուրիշ միս բաներուն, կէտերուն պիտի չերթամ։ Հիւսիսային Կորեան, օրինակի համար, աւելի թերեւս վտանգաւոր, քան Ռուսաստանը։ Հիւսիսային Կորեան։ Հիմա խնդիրը ի՞նչ է, Հիւսիսային Կորեան կայ, անշուշտ, Ռուսաստանը կայ, Չինաստանը, ասոնք։ Բայց խնդիրը ի՞նչ է, այս շրջանը Թրամփը իր անցեալ բանին ըրած էր եւ Ամերիկան ընդհանրապէս այս շրջանը կ'ուզէ որ կայունացնել այլեւս։ Ատոր համար Աբրահամ Ակորդը ըրաւ։ Եւ սկսան արաբական երկիրները Իսրայէլի հետ, Ամերիկայի հովանաւորութեամբ իրարու հետ աշխատին, հիմա ինչպէս որ կ'աշխատին կոր, այսինքն զինուորական ձեւով նոյնիսկ Խալիժը, Սաուդական Արաբիան, Քուէյթը, Ղաթարը, ինչ գիտեմ, աս ամէնը։ So Ամերիկայի հիմնական բանը հիմա Ասիա, խնդրեմ, հարցումի մաս աւելցնենք հարցումիս։ Արդեօք Իրանը ի՞նչ նպատակ ունէր արաբական երկիրներուն հարուածելու, որ իրեն աւելի կը մեկուսացնէ եւ վնաս չի տար։ Արդեօք արդէն կ'ըսեն, որ իր բալիստիկ ռումբերը սահմանափակ են։ Ինչո՞ւ նաեւ արաբական երկիրներուն կ'հարուածէ, անհասկանալի է։ Խնդրեմ, հարցումին աւելցուցէք, ոչ թէ փոխէք։ Ինքը աս, որ կը զարնէ որ արաբական երկիրներ կամ, ըսենք թէ, Նախիջեւան ազատ կամ, աս ամէնը իրեն համար որ կացութիւն ստեղծէ։ Ոչ թէ ինքը բան ունի, կացութիւն ստեղծէ, խանգարելու բան ցոյց տայ, այսինքն խանգարելու ուժ ցոյց տայ, որ վերջ ի վերջոյ ասանկ է, այսինքն ես կը կարծեմ։ Հիմա Ամերիկայի հիմնական նպատակը Իրանը չուզեր կտրտել, երկիրներու բաժնել։ Կ'ուզէ Իրանը, որովհետեւ միշտ կեդրոնական կառավարութիւն մը Ամերիկայի համար աւելի կարեւոր է, քան թէ կտրտուած եօթը երկիր եղած Իրան մը, որ ամէն մէկը որուն հետ կ'աշխատի չես գիտեր, այսինքն գլխու ցաւ կ'ըլլայ։ Եւ Իրանը աշխարհագրական ձեւով երկրագունդի ամենակարեւոր աշխարհագրական բանն է, այսինքն շրջանն է։ Անշուշտ Միջին Արեւելքով, բայց ինքը հիմնականն է։ Այսինքն առանցքն է, աս ստրատեժիկ կարեւորութիւն ունեցող շրջաններուն ամենաստրատեժիկը եւ առանցքը ինքն է։ Եւ որովհետեւ նախ եւ առաջ արեւելք եւ արեւմուտք գոցող բանը ինքն է, պատը, ժամանակին մեր, ժամանակին հայոց, մեր, օրինակի համար, այրուցին կը կռուէր Խորասան, որպէսզի Կեդրոնական Ասիայէն ցեղեր չմտնէին Իրանով եւ գային դէպի, ասենք թէ, Հայաստան կամ Բիզանտիա կամ ինչ գիտեմ ինչ։ Նոյնն է Իրանը։ Իրանը պատուար է եւ Չինաստանի, եւ Ռուսիոյ, եւ հոն կայ հիմա նավթի եւ գազի եւ բանի աշխարհի ամենակարեւոր բաները, այսինքն ռեսուրսները, աղբիւրները։ Ամերիկային համար ատիկա կարեւոր է։ Ինքը կ'իշխէ Իրանին, Աբրահամ Ակորդը կ'ընէ, այդ energy resource-ը իր ձեռքի մէջ կ'ըլլայ, ուզածին պէս կը խաղայ աշխարհի նավթային աս բաներուն մէջ, այսինքն գիները ըլլան, տնտեսութիւնը ըլլայ, աս խնդիրները, առաւել այս շրջանը կը կայունանայ։ Ատոր համար, օրինակի համար, Սուրիայի Շարհը, օրինակի համար, Շարհը քալեց բանին հետ, Թրամփին հետ։ Եւ Սուրիան, օրինակ, մնաց իր տնօրինութեան տակ է մինչեւ այսօր։ So, աս շրջանը պէտք է կայունանայ, որովհետեւ վտանգներ կրնան ըլլան, որովհետեւ այստեղը Թուրքիա կայ, Իսրայէլ կայ, Իրան կայ եւ արաբական երկիրներ կան։ So, այս կոնֆլիկտը պէտք չէ մեծնայ, պէտք է Ամերիկան contain ընէ, պարունակէ աս բանը, կոնֆլիկտը, եւ իր իշխանութիւնը պահէ շրջանին մէջ, ըլլայ արաբական երկիրներ, ըլլայ Իսրայէլ, ըլլայ Թուրքիա եւ ըլլայ Իրան։ Հիմա, եթէ ռեժիմը մնայ եւ Ամերիկայի ուզածը ըլլայ, պրոբլեմ չունի Թրամփ։ Բայց, ժեներալ, բայց Պարսկաստանը համաձայն էր։ Զարմանալի է, որ Պարսկաստանը յստակ է, որ իր բոլոր բաները, պայմանները ընդունելու էր, աթոմական ռումբին պիտի հրաժարէր, ինչ որ կը տեսնէ, եւ Հիզբուլլահին եւ այլն ձեռքը պիտի քաշէր։ Ինչո՞ւ յարձակեցաւ Ամերիկան։ Իրանը հասկցած էր, պրագմատիկ էր եւ, ինչպէս կ'ըսեն, he was playing ball, յոլա պիտի երթար։ Ինչո՞ւ յարձակեցաւ։ Ես շաբաթներ ըսի, որ չի պիտի յարձակի։ Ուղղակի սխալ ելայ։ Ես ալ, այսինքն ես ալ կ'ենթադրէի, որ Իրանը չերթար այնպէս, որ հարուածուի, բայց ասանկ խնդիրներ կան։ Սեղանի վրայ համաձայնութիւններ կ'ըլլան, որ ամէն մարդ կը գիտնայ։ Սեղանին տակը համաձայնութիւններ կ'ըլլան, որ մարդ չի գիտնար, ինչպէս օրինակի համար Լենինը British բանին, իշտէ, petroleum-ին հետ, Ադրբեջանէն անոնց petroleum տուաւ, մեզի ծախեց, Կարս-Արտահանը ծախեց, ասի երաւալի, ասոնք սեղանի տակ կ'ըլլան։ Ասա, հիմա եւ Պարսկաստանի միջեւ սեղանի տակ ինչ կայ, չենք գիտեր, մարդ չի գիտեր։ Բայց սեղանին վրայ որ կայ, ըսածները լման ճիշդ չէին, իրենք քիւլէականին համաձայն էին եւ պարսկական խորամանկութիւն է։ Այո։ Քիւլէականին համաձայն էին խաղաղներով, բայց բալիստիկ բաներուն, հրթիռներուն համաձայն չէին, չէին ուզեր, որ բալիստիկ հրթիռները, այսինքն այդ ծրագիրը կեցնել։ Հիմա Իրանը իր թեթեւցնէր, համաձայն է, որ թեթեւցնէ իրենց քանակը։ Թեթեւցնէ իրենց քանակը, բայց չըներ։ Հետո մի մոռնար, որ Ամերիկա, ինչպէս որ ըսիր, կրնայ, ասենք, Պարսկաստանի շատ բաներու անբան ըլլալ, բայց նորէն կը զարնէ, ինչպէս ըրին Սադամ Հուսէնին հետ։ Սադամ Հուսէնին ինչու զարկին, ըսին, որ քիմիական բաներ ունի, հրթիռներ ունի, քիմիական զէնք ունի, մարդ ելաւ, որ քիմիական զէնք չունի։ Ինչու համար Սուրիան ալ տուաւ եւ զարկին։ Սուրիան ալ տուաւ։ Հա, ինչու համար զարկին։ Զարկին, որովհետեւ ուզեցին խանգարել բանը, այս շրջանը, տակնուվրայ անել։ Constructive chaos-ը որ կ'ըսեն։ Շիա եւ սուննի խնդիր անել, չէ՞, ժեներալ։ Շիա սուննի, որովհետեւ խնդիրը պատմականօրէն Իրաքի մէջ է։ Հա, Իրաք եւ բոլոր շրջանը, իրենք Խումեյնին բերին։ Ատի ալ ուրիշ հարց է։ 65-էն են այս պատմութիւնները, որ հասաւ մինչեւ մեր օրը։ Հիմա այդ խնդիրը իրենք կը հաւաքեն, որ չկայ այլեւս, բանը, Իրանի կայսրութիւն չկայ այլեւս, պարսկական կայսրութիւն չկայ, կայսրութեան թեւերը կը կտրեն, որ եւ ես Թրամփի առաջին բանին, ընտրաշրջանին կամ կառավարման շրջանին, Սլեյմանին զարկին, ատիկա Հարաս Սաուրի, երբ որ Սլեյմանին զարկին, ըսի, որ Թրամփը պիտի կտրէ պարսկական կայսրութեան թեւերը։ Աս Հարաս Սաուրին, հեղափոխական, ինչ գիտնամ բանը, պահակագունդը, ասիկա պարսկական կայսրութեան ձեռքերն է։ Կորիզն է, այո, այո, հա։ Հիմա ատիկա կտրեցին եւ Պարսկաստանն ալ իր տեղը պիտի նստեցնեն։ Հիմա Պարսկաստանը այլեւս ծովուժ չունի, արդէն օդուժ ալ չունէր։ Պարսկաստանը, այսինքն պատերազմական, եթէ այդ բանը առնենք, պատկերը, այդ խնդիրը վերջացած է, Պարսկաստանը բան մըն ալ չի կրնար ընել։ Ասենք, քանի մը հատ հրթիռ կը զարնէ, ատկէ աւելի բան չի կրնար ընել։ Ատիկա վերջնականացած է, այսինքն կտրուած է։ Բայց կրնայ, որ ռեժիմը մնալու համար պիտի փորձէ երկար դիմանալ։ Դիմացը Ամերիկան չի կրնար երկար պատերազմ ընել։ Ճիշդ է։ Ամերիկա կարճ պէտք է ըլլայ, մանաւանդ հին փորձառութիւններ ունին, ուր որ գացին, ինչ որ եղաւ։ So, ես կը կարծեմ, որ Թրամփին ալ առաջին կամ Ամերիկայի առաջին բանը այն չէ, որ ռեժիմը անպայման պէտք է իյնացնենք։ Իրենք, ըսածիս պէս, իրենք կ'ուզեն energy resources եւ հոն են, կ'ուզեն, որ նեղուցները իրենց ձեռքին տակ ըլլայ եւ այդպէս է, կ'ուզեն, որ Abraham Accord-ը ըլլայ, շրջանը խաղաղութեան երթայ, Իսրայէլը օքէյ ըլլայ արաբներուն հետ, օրինակ Սուրիոյ հետ։ Հիմա կրնայ ըլլալ Լիբանանի պարագան ալ այնպէս տեղ մը հասնի, եթէ մտնէ Իսրայէլը, պարտադրէ Լիբանանին խաղաղութեան բան, համաձայնագիր։ Աս է ընդհանուր պատկերը։ Սուրիա մտաւ։ Լաւ, ժեներալ, Հայաստանի գալով, արդեօք այս բոլորը որքան վտանգաւոր է Հայաստանի համար, արդեօք մտահոգ էք, որ Ազրպէյճանը այս Հայաստանի բալը խտաբալը խառնիճաղանց են, օգտվելով թոհուբոհով Հայաստանի վրայ յարձակի արդեօք։ Ասանկ օգտուիլ չի կայ, չի յարձակիր Հայաստանի վրայ։ Օգտուիլ չի կայ։ Թրամփ երբ որ ըսեն, որ նստի տեղը, կը նստի տեղը։ Հիմա ատիկա ուրիշ հարց է, չեմ ուզեր այդ բաներուն մէջը մտնալ մեր։ Մանրամասնել շատ։ Բայց արդեօք իսկապէս այսօր Ամերիկան, Թրամփը Հայաստանի անվտանգութեան երաշխիք է, արդեօք։ Եթէ շարունակուի, ինչպէս որ համաձայնութիւններ եղան, եթէ Ամերիկան միլիարդներով ներդրումներ ընէ Հայաստանի մէջ TRIPP-ի գծին եւ AI-ին եւ խաղաղութիւնը, ինչպէս որ ինքը կ'ուզէ, որ այս ամէն բաներ կարգաւորումներ ըրած է, Հայաստանի համար շատ լաւ է։ Հայաստանը, մանաւանդ հարաւը, Սիւնիքը կը բարգաւաճի, որովհետեւ այդ ամէն ընկերութիւնները, որ պիտի գան, պիտի աշխատին այդ շրջաններուն մէջ, հայաստանցիները պիտի ըլլան աշխատողները, ընկերութիւնները պիտի ըլլան իրենց ընկերութիւններուն տնօրէնութիւնը ընողները, բայց գետնի վրայ գործնական հայաստանցիները պիտի ըլլան, հարաւային Զանգեզուրի, Սիւնիքի, Ղափանի, ինչ գիտեմ, աս հայերը պիտի ըլլան, հոնտեղը, ուր որ տրանսպորտի, ուր որ երթեւեկութեան գիծ եղած է, այդ քաղաքները զարգացած են, նաեւ բոլոր աշխարհի մէջ։ Այսինքն, մէկ խօսքով, այսօր Ամերիկան Հայաստանի անվտանգութեան երաշխիք կրնանք համարել Ամերիկան։ Այո, ես կարելի է, այո, համարել այդպես։ Լաւ, իսկ Թուրքիոյ պարագային, արդեօք Թուրքիան աս եղածէն դժգոհ է, չէ՞ թէ ընդհանրապես աւելի դժգոհ է, իրեն մրցակից մեծ ուժ մը Պարսկաստանի պէս արդէն ընտելացաւ։ Թուրքիոյ առաջին մտահոգութիւնը քիւրտերն են։ Հիմա Սուրիոյ մէջ ինչ որ եղաւ, քիւրտեր օրինակի համար, ամերիկացիները քիւրտերուն հետ են, բայց քիւրտերուն երկիր ստեղծելու կամ բան ընելու, այսինքն ֆեդերեյշն մը ընելու Սուրիայի մէջ, հետը չէին, Շարիային տուին, որովհետեւ Շարիա իրենց հետ ճիշդ բան ըրաւ, ճիշդ քալեց, այսինքն Ամերիկան, Շարիա Իսրայէլի հետ պիտի նստի, Շարիա արաբական երկիրներու հետ օքէյ է, եւ հակա, ասենք թէ պարսկական Բնականաբար, 3 տարի դէմ, 7 տարի դէմ պատերազմեցան իրարու։ Կարծեմ թէ իրարու լալը նուրբ է, կարծեմ իրարու հետ ողբական երդուեալ թշնամիներ են Շարիա եւ Պարսկաստանը։ Այո, բայց Շարիա շատ Մէկը Կայդայի մօտ։ Այո, բայց Շարիա շատ խելացի ելաւ։ Ոեւէ մէկուն հետ թշնամութիւն չունէր, որ Ռուսաստան ալ գնաց, Պուտինը իրեն ընդունեց, ռուսական շահերը, Թուրքիոյ հետ ալ շատ լաւ է, արաբական երկիրներու հետ շատ լաւ է, պարսիկներու դէմ վրէժխնդրութիւն չունի։ Արդեօք։ So, խելացի ձեւով կը շարժի, որ եւ կը զարգացնէ Սուրիան։ Խաղաղութիւնը կը զարգացնէ երկիրը։ Ասիկ 60, 70, 80 տարի է կռիւներու մէջ են, սուտ կռիւներու մէջ։ Լիբանանցիներով կը կռուէր։ Համիզազատ Պաշազատ լիբանանցիներով կը կռուէր։ Եւ ասանկ, բայց Իսրայէլի դէմ ի՞նչ ըրած է, բան Ոչ մի բան, մեզմով կը կռուէր։ Հա, so, աս մարդը հասկցաւ, պատերազմով տեղ չի հասնիր։ Երկիրը քանդուեցաւ, Սուրիան շատ աւելի լաւ էր պատերազմներէն առաջ, քան թէ Հաֆեզ Ասադի եւ Բաշարի բանի ժամանակ։ Լաւ, ժեներալ, մէկ հատ ալ վերադառնալով Հեզբալլային, կը ներէք, չէ, շարունակեցէք, բան մը կ'ըսէք, որ դարձի, խնդրեմ։ Շարունակեցէք։ Չէ, չէ, նոյն բանն է, այսինքն, աս մարդը գիտցաւ, որ խաղաղութիւնն է միայն, որ իր երկիրը կը զարգացնէ, ըլլայ մշակութային, ըլլայ տնտեսական, ըլլայ բոլոր բնագաւառներուն մէջ։ Լաւ, ժեներալ, վերադառնալով Լիբանանին, Լիբանան, երբ որ 2006-ի պատերազմին, երբ որ պատերազմը կար, յիշէք, որ կ'օգտուէր, որտեւ Պարսկաստանի վրայով գիծը բաց էր, Պարսկաստան, Իրաք, Սուրիա, Լիբանան եւ դէպի Պաղեստին։ Այսինքն Սուրիայի տարածքը շատ մեծ օգնութիւն էր։ Այսօր վստահ եմ, որ ինչքան ալ կ'ըսեմ, որ մաֆիաներով զէնք կը փոխադրեն եւ այլն, Սուրիոյ խողովակը դէպի Հիզբուլլա կտրուած է։ Եւ շատ, եւ սուննիները, մանաւանդ Լիբանանի մէջ եւ Սուրիոյ մէջ, սուննիները ոխ ունին Հեզբալլային հանդէպ, շատ ուղիղ վրէժխնդրութեան զգացումներ կան։ Այսինքն այնտեղ այլեւս բարեկամ սինակի չէ, եւ կրնայ ալ նոյն թշնամութիւնը ըլլալ։ Այսօր Հիզբուլլան ինչքան կը կարծէք, որ կը դիմանայ, երբ որ նախ Լիբանանի մէջ բոլոր արդէն ճակատը իրեն հակառակ եղած է, մեկուսացած է քաղաքականապէս, Աունական շարժումը իրմէ հեռացած է, Նեպիհ Պըրրին արդէն ձեռք լուաց, եւ այլն, եւ այլն, իր դիմացի հակառակ ճակատը շատ աւելի ուժեղ է, ժողովրդային կերպով Հիզբուլլային դէմ ցասում կայ, կառավարութիւնը իրեն դէմ արդէն անօրինական սեպեց, միջազգային ընտանիքը բոլորը կը ճնշէ։ Հիզբուլլան ինչքան կրնայ դիմանալ, եթէ Իսրայէլը իսկապէս ուզէ ներս ներխուժել։ Արդեօք կրնա՞յ որեւէ մէկ բան, չէ՞, արդէն ինքը ուժասպառ է։ Հըզպալլան, բան, վերջացաւ, ինքը այլեւս ապագային դերակատար չի կրնար ըլլալ, աս ձեւով, որ ինչպէս որ է, թերեւս իր բանը կը մնայ, իր ժողովուրդը կը մնայ, որոշ բաներ կրնան ըլլալ, եթէ քաղաքականութեան մէջ պիտի մնայ, բայց իր բանը վերջացաւ, այսինքն, որքան որ, այսինքն, որքան ռիսկի երթայ, այդչափ պիտի քանդուի իր բանը, իր ժողովուրդը աւելի պիտի վնասէ, երկիրը աւելի պիտի վնասէ, այսինքն, վերջը։ Որ կ'ըսեն։ Ինչը՞։ Ռասիդը, որ կ'ըսեն արաբերէն, իր ռասիդը պիտի նուազի, կրեդիտը։ Ինքը վերջացաւ, ինքը ինչ որ էր, ատի պիտի չըլլայ այլեւս։ Հիմա Լիբանանը որքան կը վճարէ գինը, եթէ ինքը յամառի, ասանկ, այսինքն, որ ասքան զոհերով, բաներով յամառի, որ ինքը պիտի դիմադրէ, թէ, այսինքն, եթէ մէկ քանի մը հոգի կրակեն Իսրայէլի, բան, Իսրայէլը իրենց պիտի վերջացնէ։ Մէկ, եւ Սուրիան ալ կայ։ Կրնայ, այսինքն, Պեքայի շրջանի մէջ սուրիական զօրքերը սահմանի վրայ են, կրնան սուրիական զօրքերն ալ շարժել։ Ասիկա կախում ունի դուրսի, Թրամփ, օրինակի համար, կրնայ ըսել, որ ատի ալ շարժի, պատրաստ է, ինչպէս որ Հավել ժամանակին Քիսինճերը ըսաւ։ Նոյն ձեւով կրնայ ըլլալ։ Այո, պէտք է հոստեղը խելք այլեւս աշխատցնեն եւ լիբանանեան պետութիւնն ալ ինքը վճռական ըլլայ։ Հիմա լիբանանեան պետութիւնը կը խնդրէ քով երկիրներէ, որ պատերազմը թող կենայ, բայց ինքը 1.5 տարի բան առիթ ունէր։ Չեմ գիտեր, այսինքն, չես կրնար ասանկ։ Լիբանանը ասանկ չի կրնար շարունակել, Հըզպալլան պիտի վերջանայ։ Հիմա ինչպէս կը վերջանայ, հոս է խնդիրը։ Եթէ համոզուած իրենք կ'ըսեն, որ վերջացաւ, յանձնուեցանք, առէք զէնքերը, առէք, մենք մեր տուները վերադառնանք, հանգիստ ապրինք, խնդիրը կը փոխուի, բայց եթէ ոչ, յամառի, այսինքն պիտի գինը վճարէ։ Լիբանանը գինը պիտի վճարէ, իրենք ալ, Լիբանանն ալ։ Այսինքն, հետաքրքրական բան մը, կրնայ ըլլալ, որ սուրիական բանակը, այսինքն, Պեքայէն Լիբանան յարձակի։ Ճիշդ հասկցա՞ւ։ Այո։ Այդպիսի հաւանականութիւն կայ։ Այո, որովհետեւ հիւսիսային բանը, այսինքն, հիւսիսային Պեքան Լիբանանի, ըլլայ Հռմելը, Բաալբեք մինչեւ այդտեղ, ամէնը Հըզպալլայի, այսինքն, բան է, ժողովուրդն է, որ Հըզպալլա հոնտեղ է, Հըզպալլան զօրաւոր է։ So, եթէ, այսինքն, բայց ոչ սուրիական բանակին, ոչ իսրայէլեան բանակին կրնայ դիմանալ։ Բան մը չի կրնար ընել։ Միայն թէ զոհ կու տայ։ Հասկցա՞ր։ Այսինքն, յամառութիւնը թէ պիտի ընէ, միայն զոհերը եւ վիճակը աւելի վատթարացնելու պիտի ծառայէ ատիկա։ Կը մտահոգի՞ք, որ լիբանանեան բանակը փորձը այս մէկն էլ եւ կ'ունենանք քաղաքացիական պատերազմ Լիբանանի մէջ, Հիզպուլլահ եւ բանակ։ Քաղաքացիական պատերազմ չ'ըլլար։ Չ'ըլլար։ Ես քեզի կ'ըսեմ, որ բանակը չի բաժնուիր, քաղաքացիական պատերազմ չ'ըլլար, բայց այստեղ նորէն կու գանք, լաւ պէտք է ծրագրուած ըլլայ, ամէն մարդ խաղը պէտք է հասկնայ, Հըզպալլան առաջինը պէտք է այլեւս ըսէ, որ վերջին իմ բանս, պաշտօնս կամ դերս վերջացաւ։ Վերադառնանք Լիբանան։ Ձախողութեամբ աւարտեցաւ։ Վերադառնանք Լիբանանի պետութիւնը, ասենք, իրարու հետ նայեն, հոն տեղը կրնայ ըլլալ, կը սկսին քաղաքական պրոբլեմները։ Ասի կ'ուզենք, ատի կ'ուզենք, պէտք է, ասի ռեժիմի հարց է այլեւս Լիբանանի խնդիրը։ Աս ռեժիմն ա պէտք է փոխուի։ Ինչ որ է։ Գեներալ, ես կ'ուզէի ձեզի հետ 3.5 ժամ խօսիլ։ Դուք եւ պարոն Սասունի, որ խօսիմ, կ'ուզեմ որ ժամանակը կանգ առնէ։ Գիտեմ որ լաւ ընկերներ էք։ Ես շնորհակալութիւն կը յայտնեմ, եթէ որեւէ բան ուզէք խօսիլ, կամ Հայաստանի ժողովուրդին խօսք մը ըսել, կամ Լիբանանի ժողովուրդին կամ ըսել, կամ լիբանահայերուն, որ Հայաստան են, խնդրեմ, հրամցէք, mon général։ Դե, ես մասնաւոր բան մը ըսելիք չունիմ, բայց հայաստանցի ժողովուրդը, հայաստանցի ժողովուրդին կ'ըսեմ, հայաստանցի ժողովուրդը խելացի ժողովուրդ է, հայաստանցի ժողովուրդը, ինչ կ'ըսեն, հանճարով ժողովուրդ է, այսինքն մշակոյթի մէջ, գիտութեան մէջ, սպորտի մէջ, հայաստանցի ժողովուրդը խաղաղութիւն կ'ուզէ, որպէսզի բարգաւաճի, Հայաստանը բարգաւաճի, խաղաղութիւն պէտք է։ Հիմա աս ապուշ բաներուն մէջ որ ինկած են, Արցախը չի կրցանք պահել։ Շատ գործեր կային, որ պէտք է ընէինք, որ պահէինք Արցախը, չի կրցանք պահել։ Ես ասի, ես օրինակի համար 2000-ին ես պաշտպանութեան նախարարութենէն ուզած եմ, որ երկաթուղագիծը վերականգնեմ ես Մեղրի, Ղապան, մինչեւ Հորադիզ, այսինքն, ատի ուրիշ պատճառներով ես ունիմ այդ դոկումենտները ունիմ, որ ինձ նախարարությունը պաշտպանության եւ տրանսպորտի նախարարությունը այդ, բայց մենք այդտեղը չէինք։ Մեր այդ 30 տարի մենք որ անցուցինք, կողոպուտի, թալանի, սպանություններու, խարդախություններու, դավաճանություններու, դաւադրություններու տարիներ են։ Եւ հասանք տեղ մը, որ բան մը պատրաստ չէինք Արցախը պահելու։ Եւ հակառակ որ մեր զինվորը շատ ոգեւորուած, շատ խիզախ եւ կարող զինվոր է, բայց չունէինք միջոցները։ Չունէինք միջոցները, ինչու՞, ատի ուրիշ հարցերու մէջ կը մտնենք։ So ես կ'ուզեմ որ ըսեմ, որ խաղաղ Հայաստան մը կը բարգաւաճի ամէն բնագաւառներու մէջ։ Եւ պատմութենէն պէտք է դաս առնենք։ Շատ երկար պատմութենէն։ Գեներալ, գիտեմ, որ չէք ներուիր, ես կատակ, ես շիտակ ըսեմ, որ ձեզի կը հրաւիրենք Հայաստան ընտրութեան քուէարկութեան, գիտեմ, որ դուք պիտի քուէարկէք ի նպաստ վարչապետ Փաշինյանին, ես ալ ձեզի խոստանամ, որ պիտի քուէարկեմ որեւէ մէկ թեկնածու, որ վարչապետ Փաշինյանի պարտութեան կը մատնէ։ Միակ կէտը, որ համաձայն չենք, աս է, բայց ինձ հետ գործ ունի, ես շատ հայրենասէր ազգային մարդու հետ ձեր նման, սակայն խոստանամ, որ Հայաստան պիտի գաք քուէարկելու, դուք վստահ եմ, որ պիտի քուէարկէք վարչապետ Փաշինյանին, իսկ ես պիտի նայեմ այն թեկնածուն, որ վարչապետ Փաշինյանին պարտութեան կը մատնէ, հաստատ որ պիտի քուէարկեմ։ Ես ըսեմ քեզի, ես Փաշինյանին, վարչապետ Փաշինյանին չեմ քուէարկեր, ես կը քուէարկեմ այն ռազմավարութեան, որ իշխանութիւնը կ'առնէ։ Եթէ համաձայն եմ, կը քուէարկեմ, եթէ համաձայն չեմ, չեմ քուէարկեր։ Հակառակ բան մը չըսի, հակառակ բան մը չըսի ձեր ըսածին։ Ինչ այդ հակասող չէի ըսածս։ Շատ լաւ գիտես, շատ լաւ գիտես, որ ան որ կը քննադատէ խաղաղութեան ռազմավարութիւնը, կամ խաղաղութեան ռազմավարութիւնը արժանապատիւ, ոչ արժանապատիւ աս բաներու մէջ կը մտնէ, ինձ համար մէկ բան կ'ըսեմ ես։ Ես, ինձ այլընտրանք տուր։ Այլընտրանք տուր։ Միայն մի ըսեր, չէ, ասի լաւ չէ, ասի լաւ չէ, խանգարելու։ Ըսէ, որ ասիկա եթէ ընենք, ասի աւելի ճիշդ է, քան թէ ասի։ Ես ունիմ այլընտրանք, թէեւ խնդրած է, որ անունը չառաջադրեմ, սակայն ինքը միշտ կը խնդրէ, որ անունը չառաջադրեմ։ Պարոն Հարութ Սասունեան։ Թէեւ ինքը կը խնդրէ, որ անունը չառաջադրեմ, սակայն ինձ համար այդպիսի կալիբրի մարդ պէտք է։ Այլընտրանք պիտի տաս, ռազմավարութիւն մը որ պիտի ըլլայ, ատի պիտի քուէարկես, ատոր պիտի քուէարկես, ատ մարդը ատի պիտի տայ քեզի։ Տուաւ նէ աւելի լաւը, անոր գնա։ Ես աւելի լաւը տուին նէ, ես անոր կ'երթամ, որեւէ մէկը։ Բայց մինչեւ հիմա, ես անձնական, ես կ'ըսեմ, ես Փաշինյանին կամ վարչապետ ես ըլլայ նէ Հայաստանին ինչ կ'ընէի։ Ասա, հիմա շատ բաներ կ'ընէի կանուխէն, բայց այսինքն աս վիճակին մէջ ինչ կ'ընէիր։ So, ասի է խնդիրը, ինչ կ'ընէիր, երբ որ ես չեմ գտներ աւելի լաւը, քան թէ ներկայ իշխանութեան առաջարկածը, ուրեմն ես կ'ընդունիմ աս ներկայ։ Կրնամ շատ ուրիշ տեղեր իրենց համաձայն չըլլալ, բայց ռազմավարութեան համաձայն եմ։ 30,000 քանի զոհուած է հայաստանցի Ղարաբաղի համար։ Սերունդներ կայ։ Խաղաղութիւնը շատ կարեւոր է։ Զօրացիր, վերջը գլխատիս ու հատիս նորէն լսենք։ Մեզի հետ էր հայրենասէր ազգային, ինձ համար շատ սիրելի եւ շատ հայերուն համար թերեւս միակ անձն էք, որ վարչապետ Փաշինյանին էսպէս մի քիչ կը պաշտպանէք եւ ձեզմէ չեմ նեղուիր եւ ձեզի շատ կը սիրեմ։ Եթէ ուրիշ մէկը ըլլար կը բանավիճէի, սակայն դուք որտեւ ազգային էք, հայրենասէր էք, ես զերծ կը մնամ ձեզի հետ բանավիճելէ, մանաւանդ որ իմ հիւրս էք, սակայն կը խոստանամ, որ ձեզի բանավիճի պիտի հրաւիրեմ այլ ընդդիմադիրի հետ եւ այդ բոլորը իրարու հետ միասին կը խօսիք եւ ես կը խոստանամ, որ կողմնակալ պիտի չըլլամ եւ միշտ հիւրին կողմը պիտի բռնեմ։ Ես չեմ ուզեր խօսիլ մարդոց հետ, որոնք սահմանափակ ձեւով կը մտածեն։ Փաշինյանն է։ Չէք կրնար ըսել, որ բոլոր ընդդիմադիրները սահմանափակ են։ Կը ներէք, ես հիմա ընդդիմադիր եմ, սահմանափակ չեմ, օրինակի համար։ Ես քեզի չըսի, ընդդիմադիրներուն Գիտեմ, որ ինձ նկատի չունէի, բայց ընդդիմադիրները չէք կրնար ըսել, մենք սահմանափակ ենք։ Կան որ սահմանափակ են։ Կան որ, իրաւ, կան որ սահմանափակ են, բնականաբար, դեմագոգները կան որ սահմանափակ են, եւ այդ սահմանափակներուն պատճառով որ չենք կարողանում այս վարչապետէն փրկուիլ։ Ես նորէն ըսի, ինձի հարցը վարչապետը չէ, ինձի հարցը ռազմավարութիւնն է, Հայաստանի ռազմավարութիւնը ինչ պէտք է ըլլայ։ Ասիկա Փաշինյանի կէս րոպէ առաջ որ կտրուի եւ այդպէս կտրուի, less than 1 minute, շնորհակալութիւն կը յայտնենք եւ դարձեալ կ'անցնենք, պարզապէս 40 րոպէ